Ababunge asorongorwa gusiba boli gwegwesokia erigosira chigosori anene ase ensemo ye ligi ye Kaunti ya Kisii ukwana senchira ya benene gitase ni Ndizi TV omochema usomonya kerbo abwe kiombe ligia FKF asorongorwa gusi umanyekanite buna Evans Maigeka nigo ateru muna chitimu on go chibwate emechando anene ase ensemo ye gutatuari mepira chianga chiribako basali wana riboigo ebitie bibe akubolia ababunge gotumeka ensemo ye budget yo ere ensemo ibere igore yemya yubaka yone serikali yanene eligo sira chitimu ase Kaunti ya Kisii elio chigendere ne chigosori echo asa maleta ngo Evans Maigeka go ile chinga chiji gotebe bantu bamente Kaunti yeito twara chesire ne round ya is we are approaching second leg ese side ya Gucha second leg tocha ese side ya Kisii kiatwa chipuli chiribere on 19 next week to call a first leg akira ba kilime pire ba kolire challenges ya bile team cheito challenge nje tangane teams njibwa uniform challenge ya kabere mbagwa mipira challenge ya gatatu mbagwa activity ba uchesera ngo irenga cheji wa pili saba jumba baito mbagwa tekiti ya 2% ya kile constituency kyagara no roche financial yengo ndere kwera bara akore byo batogole team cheito uniform emipira nanye bitina abakoros abange bara bakwana there is no kit for tournament a tournament ingiko kwa tournament nabokora uniform a tournament nabokora mipira iyo there is no way mondola atebe team ko konya gachire na njibwa sponsorships teams njibwa sponsorship na nengo chirenga kiego appeal to the county government ya Kisii kola mugabane to kusimba akonye birao bitu gwete sport bill yenere bya bitu binane bakonye kakuroro gusaba kibeza kurwesese amantu koka sport